Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Gapo iti kastaunay a panagaya ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno siya sino man a mamati kan kuana, saan amatay, no dikat agbyag ngagnanayon. Papagayam, intay dinggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Ma'am Susan, mabalin ka di nga ala akong ti sweldok iti talo a bulan. Igatang ko kuma iti masapsapul ti anak ko iti pagadalan da. Di ka kadi makauray. Itad kun tulat ta ti sweldom. Pangaasim ma'am, iyagyo ko man ti sweldok. Igatang ko iti bagas kan amin na. Awan bibiyang ko. Itad kun tulat ta ti sweldom no kayat ko. Nga, ma'am, Di ka kadi makauray. Imbagakmat nga itad kun tulat ta. kaano ngay ma'am? Agbisinan di anak mi, tawanan makani di balay mi. Ala, ingkaalaan dagiti na bangles amakan ijay kusina. Ta iso ti ipakan mo iti anak mo. Anya, agik ako nakas tagaboyo. Jakon maanuusan ti trato yo kada kami at tagaboyo. Sige, padasam ti agikat. Tadya anak mo ti agikaro. Anya, Laglagi pam day tanga imbagak. Ala, pumanaw ka dito sangok. Agtrabaho ka ket din. Ado ti lalabaam. kasano da ito yan? Kasi mati anak ta. Awan pa'y may gatang ta itibado kan sapatos na. Kas dapat ng tinal daw abalon na. Nagadon ti utang ta kadagiti istor. Kat sandan akayat ti agpautang pa'y kadata. Di mat ngamin itad ni Madam ti sweldok. Sa nabali, padasak nga alaan tinaurno nga serdok kini Sir Dario. Upatabulan day jay, bareng itid na. Nga kasanunod ang ran na ka, sakbay nga itad na ti sweldom. Sa nabali, tinasken, itid na ti sweldo. Nagtrabaho ka pa nga muna, sakbay nga itid ko ti sweldom. Nagadupay ti agur-uray ken ka nga aramidam ije farm. Ang Sir Dario, inak ko magumatang itay ti bagas mi. Taagbisinan ti pamilyak. Pues, sakbay nga itid ko ti tangdan mo. Agkampay dagiti sakak. Anya? Aramidam, weno saan? Sige, sir. Agkak dagiti sakam. Apnoyag mo ti tangdan ko. Anya pa'y lang aro ti ururayam. Agparintumang kan, ket agkam dagiti sakak. Uwan, sir. Aday ta. Nakaparinto mga kon, sir. Kat... Agkak dagiti sakam. Aday ta. Nalpasan, sir. Iyag mo ko man tinaurnong asweldok. Sakbay nga itid ko ti sweldom, pabugbog ka pa'y kadagiti pasurot ko. Anya? Da kayo pasurot ko? Bugbugan nyo dahito'y at tao. Boss! Anyang tiki na ulpit mo, Sir Dario. Nanang, tatang, naimas ti si datayo ita. Wen anak, sige, mangan kalata. Agbusog kayo kininanang mo, tanaimas ti sidaan tayo ita. Sige, mangan tayon. Kalpasan na. Bakit Ingkaigatangan ni Maymay iti kasapulan na. Tatang, nadadaolan di sapatos kan bag ko. Sige anak, igatangan na kaninanang mo iti sapatos kan bag mo. Oh, bakit? Apay ati ka pa'y lamangan? Haglualwa ka mat. Lakay. Adam lakay mo. Amok latan doyot. Bakit? Adda tayo iti sangawanan ti makan. Alakit din, mangan kan. Naimas ti sidaan tayo ita. Wen, lakay.
Pinabugbog na kamanan ni Sir Dario. Sakbay nga inted na ti sweldom. Saan ka di? Kuna na nga agkak dagiti saka na. Sakbay nga ited na ti sweldok. Anya? Inagkak dagiti saka na. Ngam pinabugbog nakpay gayam. Sakbay nga inted na ti sweldok. Imbag ko ma, no inwayat na anasaya at ti sweldok. Ngam saan mat, taim pamulmul na pa'y kanyak. Anya? Nagtakas na talaga. Apitan dan to day tuya kinaranggas da. Amin at agabo da. Agtulnog da kadakwada. Tano saan? Maipada damat kanyak. Kastoy ka dilatan lakay. Kaano nga agpatingga ti kinaranggas da. Idaw-dawat tayo latan iti Diyos. Asapay ko ma. Tagbalbaliw dan. Ket, kastalatan. Pakawanan talatan ida. Tadida ammo ti aramidan da. Lakay. Tidakas nga aramid. Agpulon tumatlaang bakit. Kati aramidan ta. Ituloy ta nga idaw-dawat. Asapay ko mata agbalbaliwan dagiti amo ta. Apay nga inted mo amin ti sweldo da Jack Conrad. Di kagdanag. Ta saan kunton nga ited ti sweldo na iti makatawen. Sayang ti kwarta nga inted mo kankwana. Isupay ko madadya nga ipautang tama porsyentuan. Sana bali, adda pa'y sweldo dagiti dadduma at tagabuta. Saan tapay ida a sweldoan, taramatin tapay ti sweldo da. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta. Ad dapay nga umado ti kwartata. Una, Ang, kasanon, nagreklamo dagiti tagabo. binutbutang ko ida. Kanalakalang na itangay ka ni ti solusyon. Kanaawan ti makaitured amang kontra kanya kadagiti tagabo. Taamudan nuan niya ti pagbanaganda. Alang rod, sika ti makaammo. Ma'am, apay nga agtungpa ka ngay. Kit-kit-kit daw aklaang matinaurno nga sweldo. Hoy! Agdalos kan dito'y balay. Kat diyak kayat nga damakita at tapok iti uray sa dino asuli to'y balay. Maawatam? When, ma'am? Katapnog nakam ka. Saan ka amangan inton pangal daw? Day tati dusam. Pakabasulak ka din o alaag ti sweldo. Tagsao ka pa'y laang. Pwes, saan ka amangan iti aldaw kan iti rabii? Kat awan bibiyang ko no agbisin ka. Naranggas kayo nga agasawa, ma'am. Awan asiyo kada kami ababaunan niyo. Awan parikot nito'y. Kaya't kumata sa rungkaran ti impaimak kada kayo a farm ko. Ang kastamat nga awan parikot dito yan ti Marta. Nawadwad ti mapaspas ti farm. Iso nga ag-concentrate kayo kit din iti negosyo yo dita. Dito laon yun. Uray saan kayo nga agbakasyon pa dito eh. Saan man, agbakasyonak dita lugar tayo, Susan. Saanan, auntie? Agbanbanog kayo laang. Nalaga rod, no kasta ti kunam. Kastapay nga rod. Bye! Dayjay akaanakak. Kasla da ilimlimang na. Jaki pa kaambo kadakwada ti aldaw a panagbakasyon ko ijay. Tapnudok talak ti ilimlimod da kanyak. Saan ang mabalin nga umay dito ni Auntie Marta, honey? Kukwata lang ti farm. No umay, mabalinta matapukawan langan. Tapno oray ti negosyo na ijay Cebu, ket datan ti mangimaton. Sige. Masapul adata lang ti agnumar iti kinabak nang na. Kan amin a negosyo na. Iso abay amlaeng no umay, iti kasta, makaiwayat ta, iti kontrakan kwa na.
Agyaman nak, tanakita kay tidhalan nga agturong iti balay ko. Iso nga inawis ka dito'y a restaurant, Linda. Madam Marta, naimbag tanay lasindak. Diyak amo nga da kayo. Tasan mo't nga imbagbaga ni Ma'am Susan. Kidawag, adi mo ibagbaga kadakwada nga daak. Madam, Kayat ka kasarita, Linda. Ado ti kayat ko adamagan ka. Hanggang sakmay na, agorder ta pa iti kananta. Manganta, bayat ti panagsarsarita ta. Dakas kayo nga agasawa. Nakakaasidag iti trabahador iti farm. Iti aramidan nyo kadakwada. Naamwak amin a kinadakas yo. Kwa, auntie? Ala, pumanaw kayong ditoy. Tano saan? Paibalod kayo. Sige, padasan nyo, ante. Lumaban kami. Ado ti gagayam ko nga abogado. Kastamatad ka nagiti panakabag iti lintag. Iso, sige. Labanan dak no day tati kayat yo. Honey, saan ta na lumaban? Auntie, please. Saan da kami kumapapanawon diti balay mo? Sa dinong iti pagnaadan mi, no papanawon da kami. Pakawanan da kami kuman. Alaan nyo amin akawasyo. Kat pumanaw kayon dito'y balay ko. Saan kami nga agdarum iti inararamid da Sir Dario kada kami, Madam Marta? Saan na bale? Tawandan dito eh. Oh, jak ninamnama at dakas gayam ti trato na kada kayo. Nang runa launay kan ka, Conrad. Madam, Ngam kayat ko amanipon ita. Sikan ti katalak ko iti farm. Wen Conrad, tulungan na ka mangimaton iti farm. Kat sikan to ti makaamu iti amin dito'y farm into nagsubli akon iti Cebu. uwan madam, agyaman ak unay. Mabisina kon. Saan ka kadi pa nagluto? Awan amin na iti kusina. Urayan niya amakan? Uray noodles no iso? Awan nga rod. Awanan kwartata. Impaabak ta amin iti sugal. Nasumok tamot nga minan ti agsugal. Huwag nga rod. Awanin ko ratata. Pangalaan ta itan iti kwarta. Kasanon ti renta to'y pagnanaidan ta. Makisarita ka pa ilangan nga. Awanan ka nanta. Agbisinta ka din at talaga. Awan baitad ko kad ka. No kayat yun ti maadaan iti kwarta. Agtrabaho kayo. Ngam di kay kayat nga awatanan ijay farm ko. Tadyak kayat ti aramidyo. Dakas kayo. Auntie, kasapulan mi ti kwarta. Awan baitad ko a kwarta. Ngam, Auntie Marta, di ka kadimasyan kanyak akaanakam. Kaanakan ka? Ngabjak kanunungan ti aramidyo nga agasawa. Ala, naawanan ti bagam. Pumanaw kan. Awanan kwartata Dario. Ingka i-follow up. No awatan na ka ni Doña Gracia akas hardinero na. Mapanta adwa. Tabarang awatin na kamat akas katulong da. San bakit ti? Nagsaya at tibiyag ta ijibalay ni Auntie Marta. Ngam kastoy itan tibiyag ta. Ala, intagit din. Tabarang saan pa'y arimwar ni Doña Gracia. Kat makasarita ta. Naawatan nyo kanitin, binglay ko kada kayo may papan. Iti panakailan sa ni Apo Jesus, iti cross. Susan, Dario. Uwan, madam. Wen, madam. No saan nyo nga ipangag ti sasao ti Diyos? Dalabit, agtalinaud kayo latah iti kilo adalan at altaluntunan nyo. Ngam no ipangag yo ti sasao ti Diyos. Sigurado, abindisyonan na kayo. Kat madalusan ti puso yo. Madam, Idiin ba'y kayo nag-apply kanya kas babaunan? Nagdamdamag ak maipapan iti kinatawyo. Kat namuak a pinapanaw na kayo ni Marta agayam ko iti balay na. ha?
Am-amoy ni Auntie Marta? Wan. Kat ita. Tayin may kayo nag-apply kanya kas trabahador. Awaten kayo. Nulakat. Agbalbaliw kayo. Sige, madam. Agbalbaliw kamin. Awaten kayo kas babaunan diti balaya. Kan kas katulong kadagiti misyon na apapapanak. Wen, madam. Da kami nga adaan mabalin na iti biyag a membro ti simbaan, kat ada grupo mi tumultulong kadagiti agkasapulan. Nang runa kadagiti nasuli nag-alugar dito'y ili tayo. Kasta ka di, madam? Iso na saya at mat no adda kayo. Tada kayon tulat ta ti katulungak. Dario, Susan, agin na natayo biit. Sana bali. Ada dagiti agtutubo dito'y nga agluto para iti pangal daw tayo. Wen, madam. Kastigayam ti kunaya ang misyon, madam. Ti mangi kasaba iti Diyos, kan di tumulong kadagiti awanan. Wan, Susan. Ar-aramidan mi ti kastoy, takayat mi nga ibinglay ti bendisyon ti Diyos kada kami. Nagado dagiti ubing ang nagkukutong. Taawan ka nanda. Wen ngagpayso, madam. Makarik na akpa iti asi kadakwada. Kan uray dagiti babakit kan lalakay. Asaanan ang makabaal. Kaasi damat. Uray siyak. Maasyanak mo't kadakwada. Malagip ko lakit nga rod ti kinaranggas mi kadagiti trabahador iti farm ni Auntie Marta. Makonsensyaak. Dario, Kan malagip ko tinakunam, madam. Anas kan ngagbalbaliw kamin. Takasta ti kayat ti Diyos. Nga ayat ko mati agari iti puso tayo. nasaya at nakaamiris kayo. Maragsa ka na para kada kayo. Wan, Dario, lakay. Ituloy ta ti agbalbaliw. Kat awatan ta ni Jesus iti puso ta. Tapno agari kada ta ti ayat. Wen, Susan, bakit? Ala, nasaya at launay. Kat ti Diyos, ti mang bendisyon ka na kayo. Inayat na tayo ti Diyos. Kat isu arumbang laeng, nga ayat kuma ti adda iti puso tayo. Saan kat a kinaranggas. Gapo, iti panagaya ti Diyos, kada tayo, impaay na, ti kakaiso na nga anak na, tapno masubot dagiti basbasol tayo. Ngarod, naskan mo't nga ayat, ti agari kada tayo, kasupapak ti panagayat ti Diyos kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na imbang nga oras kada kayo amin.